korokno bo ang sari kaham nisai kulumu ya paro tamni himala sing tiniwo bisas khai sini bubagra dagi mungni bisinti ke sini TWF Central Committee ro singoro Manikyo Court North Gate Agartala Palace Compound o jagao sing tini sini Central Committee TWF sing sai tonga baike tinaro sing food festival khalaina ni hini sing tabo sing pasta ro na sing kaisa udbodon khanya thangai tongo ge oboni bisingti ang o kasana mo sungo sini tipra hastini joto sini kungthai bararo বিশেষ ke sini 14-15 লক্ষ tongnai sini tako buko buma busa rokno sini TWF Central Committee ninginyai tei bubagra noi ni bisingti jeng tei bubagra no bang khulmumu ya pharo engkai obahage bodagi man bisingti na sengtino samuno khalaya thangai tongo ebong khalai tonglayo tei oro বিশেষ khai sini indigenous sini samu sini agini jeng khokri khlai songi chalaimani samu rok jeng aste aste ke buini kubun dofani samu no soronglaiye sini samu no jeng mane komori thanani ama hai lama ngai tongo abon bagini jeng sini Tripura Women Federation ngui sini Tripura Mothani kaisa wings tei sini bubagra sano obahaike noro brirok obahaike fellowship ungo omoni bisingti noro kaisa tamsanai income khlalai mane sengto tamsanai business khanyan bagi tin borok ama hai wansung mani kri jeng khalanya ni bagi sini ama hai budi okobukre sini bubagra ke belai khane bo ama hai business dong bo belai khane sajago jeng biang teke sini income khai jeng sudu government ni sakri bai sinia obahaike jeng business ni bisingti ke sini do pharok jeng bahike kutugo kaimanai bohoti ke jeng tamono business thaigange jeng mane business run khlai thangmanai oba hairong ni bagai noro buri rok kaisa tikon sa khlaiye noro obo khalai laigradi noro boso jara income khlaiman ar income ni je noro boso jara labo banong ama hai khlai nei gradi hunyai samani bisingtei jeng tini oro tini ni simi tini 15 Oktober 2023 tei khana 16 Oktober 2023 o 2 din ni bagai jeng tini oro sini TWF Central Committee ni bisingti ke food festival jeng khalanya thangai tongo khalailai tongo jeng tabungno chengnai sini o program abon bagi oro sini samung rok kisa ang sai khanarani jeng oro puila mane mairungni tamane awan tamani ta rice food item jeng jeta songi chalaimani awan jeng bopti ke rokong saiman awan bangui awan sokrang awan wasung awan belep awan bati awan fili awan budul awan tokma hanai jeng oro 8ta point jengo awan jeng khalalai to bolainyai norok man thoknai norok obono hai ang kobungna mutungo o awan dongno norok pai sajadi jeng o 8ta item awan o sino food festival manai tei jeng mosdeng khlaimani obon sai hoito tei bo sini kereng sini bukuk song tei sanamai sai tong nang kha khlaio haibana jeng tini khoro jeng 8ta point no jeng awan sanam laigranai sanamai tubujak obono man thoknai tei mosdeng hingkai mosdeng hingkai jeng oro wahan mosdeng up to common hai diba hingkai tohan mosdeng mosdeng hingkai khangrai mosdeng hingkai tok bubuk wak bubuk rok phun bokhorok tei kakamuk tok bukurok obo kha ekdom tabo common no ngui tongo obo hairok no bo jeng khalai tu khor bo sini 9ta point mosdeng jeng manai abo sarbo tei se mani mano nang kha khlaio hingkai tei ai sara jeng tei oro mosdeng varieties vegetarian food ni jeng tubuo gaja hingkai jeng jemon batima mosdeng hingkai laifang mosdeng suti mosdeng muikhumu mosdeng muya mosdeng sobai mosdeng hingkai obo haike kwbangma jeng tamthani tokharong bwthai mosdeng manai hingkai abo haike phantok alu tei kwbangma jeng oro 11ta pot jeng mosdeng jeng sanam tubulaijak obo haike sini oro 12ta sini stall tongo o 12ta stall o obo haike o mosdeng mannai tei oro jeng teibo jeng nugo je mane tok
jabo to wings ta tok bekrang aba hairok chicken ni bo kabangma sing chicken wings ni sing mano tei indigenous ni kisisa naga chili pot ni bo kaisa bamboo soup oba hairok naga pot dry fry oma hairok bo manthoknai ngoma haibo sanam tuklaijak tai bo tongo muya rukjak ni bising hingkang kai muya rukjak sabai rukjak tai takma rok ni chamung rukjak hingka tai जों खाकुलु रुकजाक हंके मुलाय रुकजाक tai माने varieties रुकजाक bo manai tai pengjak hingkhe जों bisaskai wasungo tok bahan pengjak hingke wasungo na a pengjak oma hairok manthoknai hingke tai bo tongo hangjak जों hangui chao chini borok rok agini borok rok जों hangui bo chao wahan bahan hangjak tok bahan tai aba haike bo hangjak bo atulo khe manthoknai tai aba esara bo abusa pengjak মানে লাই বাইকে পেঙ্গি চামানি ইগি চামানি হনবনো পেংমাইয়া ইনকা আবা হাইকে আবসা ইগজাক আবু ফাম ইগজার ওয়াক বহন রক ইনকে পুন বম তং ওয়াক বম তং অবা হাইকে जों ইগি বসাও হাই দিবা ইনকে এসারা তাইবো जों সংনি চামা হংকাंगे जामु ওয়াহান সংসাও তক সংসাও পুন বাহান সংসাও ইনকে তাই বিভিন্ন যেটা আরব সংসাও ফারক বাহান রব সংনি চাও অবা হাইকে চিনি गोबांमा जों संgi चालायमानि bo oro jotono manthoknai aboni bagine laifang godok to amuya godok abo to common no tongo hingke sara tai oko mane kakambuk tai kakambuk ni kakambuk bosa ko jagrok hingke tai sindai ni mosdeng oba hairo chini o food festival o manthoknai aboni ang kobongna muchungo जों tini o chini TWL central committee ni ngai o jago chini mandai block committee tai takarjala block committee golagati block committee tai sorilam block committee boro phero participate khaijak tai chini oro bishas kai जों oro bonomanipur angke area tai oro obinagar agartala oma haike kwbangma जों oro participate khaijak oma haike जों jaga जों judi oro astabul mato mangkha hingkai जों tei boche जों chini food festival जों kwbangma stall khaimangkomo aro ta bwskango puja ngai bor bor kaisa nagarjula rok khainai hine a jaga no जों malia bai oro bubagra saka thik narok oro puila bai chikon sakha khlaigla di hine जों oro only जों 12 ta stall se 12 ta stall bisingo 10 ta stall o chini samung manai tai 2 ta stall hingke risum rok phalainai tai chini kanmung chini o je rang belep rok chini je okorok oba haike jotono manthoknai aboni bagino ang kobongna muchungo chini বিশেষ ke chini hastini jara বিশেষ ke o agartala sohoro tongnai rok chini taku buku chini buma bwsa sarai khonai rok no ang kobongna muchungo khaidi जों oma haike chini indigenous samung chini tiprasa samung hokri ke je chalaimani a samung no जों chalayano hainai norobo enjoy khaipaidi tei chini o program no norobo